Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Muhammadin nabi ummihi wa ala alihi wa sobi amma ba'du. Alhamdulillahirabbil alamin kepada saudara semua dimanapun berada. Bersua kembali di dalam channel Mbah Salim. Dan alhamdulillah semoga saudara selalu sehat. Amin amin ya rabbal alamin. Dan pada akhirnya Mbah Salim memberikan ilmu pengetahuan kepada saudara sebagai bekal dunia dan akhirat agar bermanfaat barokah. Dan ilmu pengetahuan ini salah satunya yaitu bahwa tahukah saudara bahwa salah satu nabi terkaya, Nabi Sulaiman alaihi wasallam. Nah, beliau terkenal dengan kekayaannya. Kenapa demikian? Karena ada mahkota di aura beliau. Dan berbagai macam ilmu spiritual, doa, amalan, asma dan lain-lainnya selalu berkesinambungan dan bersanad kepada Nabi Sulaiman alaihi wasallam. Salah satunya yaitu ilmu asma mahkota Nabi Sulaiman alaihi AS. wasallam. Asma mahkota Nabi Sulaiman bila kita bacakan pada sesuatu benda, insya Allah benda itu mempunyai daya hidup atau daya energi untuk penglaris dagangan, untuk kekebalan, untuk karisma dan universal dalam penggunaannya bagi saudara yang menginginkan keilmuan tersebut maka bacalah Bismillahirrahmanirrahim Allahumma idha kula fi sulemana minal masriki ilal maghribi li zati wa khuwatihi wa jibroila wa wa isrofila wa wa mulki sulema minal masriki ilal maghribi jinan wa insan warihan wa anggumaman wa salaman tasliman kasiron jala jala luhu ya iblisi wa syaitoni fitulumati wa nuru robbana taqabal sulaimana wa ibnu dabuta alaihi salam birahmatika ya arhamar rahimin bismillahirrahmanirrahim Allahumma idha kola fi syurati sulaimana minal masriki ilal maghribi jati wa khuwatihi wa jibro'ila wa mika'ila wa israfila wa israfila wa mulki sulaiman minal masriki ilal maghribi jinan wa insan wa rihan wa wa salaman tasliman kasyiron jala jala luhu ya iblisi wa syaitoni fitulu mati wa nuru robbana takobal sulaimana wa ibnu tabuta alaihi salam birohmatika ya arhamar rahimin bismillahirrahmanirrahim Allahumma idha kola sulemana minal masriki ilal maghribi lizati wa khuwatihi jibro wa jibro'ila mika wa mika'ila wa isra'ila wa isra'ila wa mulki sulema minal masriki ilal maghribi jinan wa insan wa rikan wa ngomaman wa salaman tasliman kasiron, jala jala luhu ya iblisi wa syaitoni fitulumati wa nuru Robana wa ibnu salam bi ya arhamarohimin. dengan membaca amalan tersebut ya mahkota nabi sulaiman ini bila saudara ingin membuat benteng diri duduklah bersila taruhlah minyak cendana di depan saudara lalu lipatlah kertas empat lipatan ya dilipat dan tengahnya dikasih minyak. Lalu setelah itu bacalah asma mahkota Nabi Sulaiman tersebut sebanyak tiga kali dengan nafas biasa. Lalu tiupkan ke kertas tersebut dan sebutkan hajat saudara. Contohnya untuk rezekian untuk penglaris dagangan. Tiupkan. Setelah itu taruhlah lipatan kertas tersebut di dekat laci saudara atau di dekat pintu masuk rumah toko atau tempat usaha saudara, dan lebih bagusnya bila doa amalan tersebut ditulis di kertas, lalu dikasih minyak, ya, minyak cendana dioleskan, dan dilipat segi empat. Setelah itu bacakan doanya sebanyak tiga kali, lalu ditiupkan, dan taruhlah di tempat usaha saudara. Bila saudara ingin kewibawaan, teteskanlah minyak cendana sedikit saja di sedikit air ya, atau di seperempat air gelas. Lalu bacakan doanya sebanyak tiga kali dan sebutkan hajat saudara. Lalu setelah itu tiup ke dalam air tersebut dan minumlah. Sisanya sedikit saja oleskan ke seluruh wajah saudara atau kepala saudara. Insya Allah orang yang memandang saudara akan segan karena mempunyai karisma atau wibawa dengan sendirinya seperti halnya kewibawaan Nabi Sulaiman alaihi wasallam begitu untuk kekebalan untuk benteng diri bacakan asma tersebut sebanyak tiga kali dengan cara menahan nafas tarik tiupkan ke minyak tersebut minyak cendana tiupkan satu tetes saja nah setelah ditiupkan di minyak tersebut lalu oleskan ke kulit saudara Nah, saat sudah dioles, silakan saudara dengan keyakinan penuh agak tegang ya tangan saudara. Silakan ambil golok, lalu pelan-pelan pantulkan ke kulit saudara. Kekebalan ini bisa dites langsung, tapi kebal ini adalah kebal defensif. Yang artinya kebalnya bukan kebal permanen Tapi saat waktu kepepet atau terdesak Insya Allah akan muncul kekebalan ini Begitupun untuk pageran gaib, rumah, toko, dan sejenisnya, setiap pojok bacalah amalan tersebut. Sebelumnya, dibacakan di minyak cendana sebanyak tiga kali dengan cara menahan nafas, lalu tiupkan ke minyak tersebut dan teteskan di pojokannya. Ulangi sampai empat pojokan dengan cara yang sama, dan yang terakhir di tengah pojokan dengan cara yang sama. Insyaallah rumah saudara akan terbentengi dari segala hal yang negatif. Begitu juga dengan pengasihan. Bila ada lawan jenis yang memandang saudara, akan terkesima dan terpesona. Yaitu bacakan di minyak cendana, niatkan hajat saudara, dan setelah diniatkan hajat kita untuk pengasihan atau untuk membuka aura dengan aura dan karisma Nabi Sulaiman alaihissalam terpancar di dalam kening kita. Lalu, setelah itu, oleskan di kening kita di sini, sama di bibir kita. Nah, insya Allah, orang yang saudara ajak bicara, atau ajak negosiasi, atau melobi segala hal, insya Allah akan tunduk dan tidak bisa berkata apa-apa di depan saudara. Sejatinya, masih banyak lagi kelebihan-kelebihan Mahkota Nabi Sulaiman yang bersifat universal. Semoga keberkahan ini menyertai saudara semuanya dalam mengamalkan mahkota Nabi Sulaiman. Silahkan diamalkan bagi saudara yang berkenan dan silahkan diabaikan saja bagi saudara yang tidak berkenan. Siapa tahu dengan mahkota Nabi Sulaiman ini derajat saudara akan bertambah naik. Amin amin ya robbal alamin. Ikutin terus channel Mbak Salim dimanapun saudara berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.